Ok, znači mi Sergejto, ovoga puta direktno sa studija. Volim te, ti to znaš i posle svega ja te opet čekam. Zašto odlaziš, zar ti voliš njega, a mene napuštaš da patim sam. Želim te i volim te, ti si mi baš sve, ajde reci jej, da li si sa njim, to sada ne znam, ali dalje volim te, ti si moja princeza, moja princeza, jako tebe volim, ali vidi sad odlazi za njim. Želim te i volim te, zašto se sad odlazi sa njim? Za naša ljubav pane se na dole, a ja te volim, ljubavi moja je. Volim te i želim te, da si barem tu, ali nema te.